Far ekki frá, ég er að reyna að komast inn. Ok, stopp. Ég er með að fokka sér. Wow, það er eitthvað snill gangi. Ég er nálgast. Ég er sér, Haldi kjöfti. Nei, þú haldi kjöfti. Það er ekki að tala við þig. Líktur illa, strullur í pusti frá mér. Þið eru gamla ógsla helvitið og þið farið aftur til Hobbitalandi þar. Mér líkar ekki við þetta ástand, Gandalfur. Viltu fara aftur í skítahóluna, sloppa kall? Rotta! Þú hefur ekki með áttu á mína helvitis rottaðinn. Hvað getur þú gert í því að ég fók í stíkis og stafi raskat að það? Þú vogaðir ekki. Verðir! Komum við þrókast, við þurfum að hjálpa mig! Jesus hans! Já, ég fucking teik þér hérna. Taka þig frá þín göldrum og henda þig út! Þú hefur ekki mátt að hér, Gandalfur. Þú býst ekki við mínum galdramáttum! 2 seconds later. Hvernig fannst þér, galdrarnir mínir, inn í tilfinningunum á þínum líkamanna?